Тахана хӀокху белшаш мархин баттахь вай городской округехь массо а хенахь ма-дахара, доккхуш доккха сагӀа ду, Ахьмад-Хьаьжин цӀарах йолу фондера даийтина ахчанан гӀо ду. Мискачу нахана хӀокху мархин баттахь марха даста чӀогӀа доккха гӀо ду. Дала сагӀа дойла кхин Эман Несиевна, Дала диканца бекхам бойла цунна. Дала къобал сагӀа дойла. Сих-сиха гӀо деш ду, гуш ду, ахча, продукта, Дала къобал сагӀа дойла, Дела реза хуьлда. Ахьмад-Хьаьжин цӀарах йолу фондера марханна даийтина сагӀан ахча ду. Дала къобал сагӀа дойла, Дела реза хуьлда. Дала сагӀа дойла. Суна дахьаш ду хӀара, продукт яхь. Рамзане Дала сагӀа дойла хӀара. Цо доуьйтуш долу хӀара. Ахьмад-Хьаьжин цӀарах йолу фондо марханна гӀо-накъосталла сагӀана даийтина ахча ду. Иза веза волуш Дала ша ИбрахӀим пайхамар волу санна Дала къобал дойла шу хӀара.